Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin salatan tukhrijuna min dhulumatil wahmi wa tukrimuna binuril fahmi wa tudihu lana ma ashkala hatta yufhama annaka anta ta'lamu wa la na'lamu wa innaka anta 'allamul ghuyub. Bersyukur kita ke hadrat Allah Subhanahu wa taala dengan berkat taufik dan hidayahnya sehingga kita bisa berkumpul, bermajlis, bersilaturahmi dan beriktikaf di dalam masjid ini. Mari sama-sama kita perbaharui niat i'tikaf kita. Nawaitu an a'takifa fi hadzal masjidi sunnatan lillahi ta'ala. Sahajaku beriktikaf di dalam masjid ini sunnat karena Allah taala. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Kita teruskan pengajian kitab kita Al-Mawa'idul Usfuriyah, masih dalam cakupan hadis yang ke-28. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharaini amin. Dari Asma binti Umais al-Khash'amiyah, dari al-Khash'amiyah radhiyallahu anha, ia berkata, dari Asma binti Umais al-Khash'amiyah radhiyallahu anha, ia berkata, aku mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, bi'sal abdu abdun tajabbara wa'tada wa ikhtala wa nasiyal kabiral muta'ala. Bi'sal abdu abdun tajabbara wa'tada wa ikhtala wa nasiyal jabbaral a'la. Nah, sampai situ semalam. Jadi artinya seburuk-buruk hamba adalah manusia yang sombong, jahat dan lupa kepada Tuhan yang maha besar dan maha tinggi. Seburuk-buruk hamba adalah manusia yang sombong, jahat dan lupa kepada Tuhan yang maha besar lagi maha tinggi. Diulang 2 kali berturut-turut, menandakan dan memastikan serta meyakinkan bahwa orang yang sombong, orang yang jahat perangainya, maka itu adalah orang yang lupa terhadap Allah yang maha besar dan maha tinggi. Inya merasa besar, inya merasa tinggi, padahal inya kada ingat ada yang lebih tinggi daripada itu. Dalam istilah pepatah, di atas langit ada langit. Nah, di atas langit ada langit itu artinya jangan kita merasa harap, merasa sombong, karena di atas kita itu masih ada orang yang lebih hebat lagi. Dan puncaknya yang paling hebat itu adalah Allah Subhanahu wa ta'ala. Jangan kita sombong, jangan kita berperilaku yang kada baik, nah menganggap orang lain lebih rendah derajatnya daripada kita. Jangankan sombong, merasa harap di dalam hati aja tuh lawan orang lain kita kada dibolehkan. Apalagi menghina, apalagi menyambati, apalagi menganggap diri seorang yang paling harap pada orang lain minta sambil menghina, mencaci maki. Nah tuh kada boleh. Dalam hati aja berperasaan seorang lebih hebat daripada orang minta. Nah maka itu sudah dianggap perbuatan yang kada baik, perbuatan yang tercela atau sifat dan akhlak yang buruk. Lalu kita menganggap diri kita yang paling hina, diri kita yang paling rendah, diri kita yang paling banyak berdosa, diri kita nang paling orang nang kada bisi napa-napa dan kada kawabak buat napa-napa. Nah itu nang harus kita tanamkan dalam hati kita. Setiap kita melihat kepada orang lain, maka kita lah nang paling rendah. Jangan kita nang merasa paling harap. Siapapun orangnya, kayak apapun bentuknya,
jangan kita merasa harap. Dalam sebuah riwayat, Imam Asy-Syafi'i radhiyallahu an menganggap diri beliau tuh yang paling alim. Ujar Imam Syafi'i ini, pada suatu ketika aku merasa diriku ini paling hebat, paling harap, paling alim. Lalu pada saat itu beliau keluar untuk sholat maghrib berjamaah dan beliau yang mengimaminya. Ternyata baca Fatihah aja tak salah-salah. Perasaan tadi tuh paling harap, paling alim, tapi waktu jadi imam maghrib tuh membaca surah Fatihahnya aja tak salah-salah, dibujurakan oleh makmum. Lalu ketika sampai waktu Isya, beliau kembali jadi imam pulang. Sama nang kayak maghrib nih tuh. Baca Fatihah aja tak salah-salah, dibujurakan oleh makmum. Nah, lalu Imam Syafi'i merenung sambil sembahyang. Setelah sholat ternyata beliau tertidur, kada karasaan tuh taguring. Di dalam tidur, di dalam guring itu beliau bermimpi. Di dalam mimpinya bahwa Imam Syafi'i ini terdakwa dan diadili di tengah-tengah pengadilan. Dakwaannya karena beliau su'ul adab ma'allah. Dakwaannya tuh beliau nih kada beadab lawan Allah Ta'ala. Dalam mimpi itu tuh di sidang, kesalahannya napa? Kada beadab lawan Allah Ta'ala. Lalu didakwa bahwa beliau karena su'ul adab ini hukumannya dihukum mati. Dalam mimpi itu tuh hukumannya hukuman mati. Sebagian para hakim setuju, tapi ada satu hakim nang kada setuju dan meringankan tuntutan daripadanya nang hukuman mati tadi tah. Ujar hakim nang lainnya, alasan nang meringankan itu napa? Lalu ujar hakim yang kada setuju tadi mengatakan bahwa yang meringankan beliau ini ada sebuah hadis Rasul sallallahu alaihi wasallam yang mengatakan, sayakhruju min Quraisyin rajulan tamla'ud dunya ilman. Akan datang, akan keluar seorang laki-laki dari Quraisy yang mana ilmunya itu memenuhi penjuru dunia, dan itu adalah Asy-Syafi'i. Berarti ini dasar bujur orang alim. Walaupun tadi itu dalam hati bakaku jadi alim, tapi dianggap su'ul adab kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Tapi satu sisi ini membenarkan dan meringankan. Lalu diputuslah kepada Syafi'i ini untuk mencari orang yang paling hina di muka bumi ini dan disuruh menyalami cium tangan lawan orang tersebut. Disuruh hukumannya ada jadi hukuman mati, tapi disuruh untuk mencari di muka bumi dimanapun tuh orang nang paling hina, nang paling rendah, sehingga Imam Syafi'i ini menyalami dan cium tangan lawan orang tersebut. Tiba-tiba Imam Syafi'i tabangun. Imbah diputus nangka itu tadi itu tabangun. Lalu beliau sadar, oh rupanya aku merasa alim pang. Rupanya aku merasa harat pang. Lalu dihukum napa tuh? Untuk mencari orang nang paling hina. Walaupun itu mimpi, tapi Imam Syafi'i membenarkan bahwa sebelumnya ada perasaan alim tadi tuh. Nah, mungkin ini sebagai hukuman
aku akan mencari orang yang paling hina dan aku akan bersalaman dan mencium tangan lawan orang tersebut. Bakuliling Imam Syafi'i mencari siapa orang yang paling hina. Lalu beliau menemukanlah seorang laki-laki yang ada di tempat sampah, yang awaknya ini kotor, pakaiannya kotor, hampir muhanya tuh kada terlihat karena kotornya nih, belicak segala macam tuh. Saking kada pinanduknya tuh itu orang. Siapa nang ini kada bilang kada ketahuan tuh orangnya. Jangankan tuh orang nang kada kenal, orang nang kenal aja bisa kada kenal lagi melihat keadaan orang minta. Dan bau busuk luar biasa. Sehingga Imam Syafi'i ini unjutan hingga jurang tuh hendak menyalami kada hendak menyalami dia berbau nang kayak ini. Hendak kada dia apa namanya? Dia sudah ada putusan nang itu harus menyalami. Antara injat-injat ini datang seorang laki-laki menapak pipi Imam Asy-Syafi'i. Ujar laki-laki tersebut, jangan mencium tangan orang itu, nang perlu kau cium adalah tanganmu sendiri. Ujar si laki-laki ini nang datang nama napak pipi Imam Syafi'i tadi itu mengatakan jangan cium tangan orang itu. Nang perlu dan patut untuk engkau cium itulah tanganmu sendiri. Artinya apa tak? Itu lebih hebat daripada ikan. Seharusnya ikan cium tangan ikan, berarti ikan yang paling hina tak? Lalu ujar Imam Syafi'i mengatakan, siapa sebenarnya engkau? Ujar laki-laki tadi, akulah seorang hakim yang ada dalam mimpimu, yang meringankan putusan daripada putusan hakim yang lainnya, yang memutus hukum mati. Aku nang meringankan. Jadi ikan jangan cium tangan itu. Ikan cium lebih pantas mencium tangan ikan seorang. Artinya apa tak? Sealim itu pun toh jangan ada perasaan lebih hebat daripada orang. Walaupun orangnya tadi begawi di sampah, awak berbau segala macam, ya jangan merasa dan menganggap orang itu hina. Nah, jadi ini adalah sebagai pengajaran lawan kita. Jangan ada anggapan diri kita tuh lebih mulia daripada orang lain, lebih hebat daripada orang lain. Anggap diri kita itu kada bernilai napa-napa. Sehingga mun kita merasa hina ini kada mau pang kita sombong, kada mau pang kita merasa harap pada orang karena kita nama-namakan diri kita nih paling uhuknya. Nah panahana disombongakan lagi mun sudah kita memajal diri seorang dah. Nah jadi bila kita bertemuan sematu lawan siapa aja, lawan orang mana saja, bagaimanapun keadaannya, maka jangan kita menganggap diri kita lebih mulia daripada orang tersebut. Tetap kita sama statusnya lawan orang itu. Kenapa statusnya? Ya sama-sama makhluknya Allah. Kada belain kita. Kita lawan hayam itu sama, kita lawan sapi itu sama, kita lawan binatang itu sama, kita lawan tihang ini sama, kita lawan napa aja sama seberataan. Napa samanya? Sama-sama statusnya makhluk Allah, ciptaan Allah. Namun kita tahu tuh status kita tuh sama seberataannya. Napa nah hendak dihina akan orang lain? Napa nah hendak direndahkan orang lain? Pada sama juga. Sehingga kita melihat apapun, melihat makhluk bukan hanya sekedar manusia aja, makhluk yang lain pun tuh kita melihat bahwa kita ini kada ada beda dengan mereka, sama statusnya adalah makhluknya Allah Subhanahu wa taala. Nah, insya Allah pun ada perasaan yang kayak ini, itu kada akan sombong, kada akan merasa hebat. Walau diberi ilmu, walau diberikan jabatan, walaupun diberikan kekayaan, itu semua adalah karunia dari Allah Ta'ala, bukan dari kita. Karena kita lahir sama sabarataan, babaju kada, betapih kada, bakupiah kada,
atau beselawar kada, sama kita sabarataan. Antara manusia ni lahir kita teh sama, napa tuh babaju kada, betapih kada, napa kada, sama sabarataan. Sehingga kita jangan menghinakan orang lain, kita jangan merendahkan orang lain. Barangkali yang kita rendahkan itu inya lebih mulia dan lebih hebat di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala. Karena dikatakan innallaha khabba'a awliya'ahu, innallaha akhfa awliya'ahu fi khalqihi fala tahtakiranna minal khalqi syai'a. Sesungguhnya Allah itu menyembunyikan wali-walinya di antara makhluknya, yaitu di antara manusia. Nah, maka jangan sekali-kali menghinakan manusia tersebut. Allah menciptakan hamba-hambanya, di dalam hambanya itu Allah sembunyikan wali-walinya. Di antara hamba itu ada walinya Allah Ta'ala. Nah, maka kita jangan sampai menghinakan seorang makhluk atau seorang hamba Allah pun, barangkali itu adalah wali min auliya'illahi subhanahu wa ta'ala. Karena wali itu secara umum dua macam. Wali ini kalau secara umum itu ada dua macam, tapi kalau segi tingkatan maqam, nah itu bermacam-macam. Ada kutub, ada abdal, ada autad, ada nujaba, ada rukaba, dan lain sebagainya. Itu macam-macam, sampai bahkan lebih 40 derajat daripada makam kawalian itu. Tapi kalau secara umum, maka wali itu ada dua macam. Ada wali nang masyhur, ada wali nang mastur. Nah, betul? Wali nang masyhur, wali nang sudah diketahui orang bahwa inya adalah wali. Adapun wali mastur, ini wali nang tersembunyi. Nah, ini nang ngalih kita tuh, sehingga wali nang tersembunyi inilah yang kadangkala kita kada tahu inya wali, lalu kita hina, kita merasa diri lebih hebat pada inya, maulah kada ketulahan jadinya. Kalau wali masyhur kita nyaman beradab tuh. Kali na wali masyhur kita nyaman tuh untuk menghormati dan mengagungkan serta memuliakan tuh nyaman. Nang kita takut tatanakan nih adalah wali nang mastur. Lalu kadangkala wali nang mastur ini pulang teh pakaiannya kada kaya orang, gawiannya kada kaya orang. Sehingga bila kita menghinakan kulupina tahina wali min auliyaillah. Nah, makanya bersihakan hati kita, jangan sampai ada perasaan lebih hebat dari siapapun, bagaimanapun keadaannya, kayak apapun orangnya, kita kada merasa lebih hebat daripada orang minta. Nah, ini nang dihilangkan tuh. Kenapa? Jangan merasa harat kulupina kita merasa harat daripada wali Allah Ta'ala. Nah, itu nang ngalihnya tuh. Wali mastur ini nang ngalih. Wali mastur nang ngalih ini, nang pertama tadi tuh orang lain kada tahu. Bahkan tuh nang saking ngalihnya inya seorang kada tahu. Itu nang paling ngalih. Nya wali mastur ini pulang terbaginya tuh, wali mastur, wali nang kada diketahui. Artinya nang kada diketahui orang lain kada tahu, tapi inya tahu bahwa dirinya wali. Itu masih nyaman. Tapi nang ngalih nene orang lain kada tahu, inya seorang pun kada tahu bahwa dirinya tuh wali min auliyaillah. Kalau orang nih wali tak kawali, inya tahu dirinya wali, orang lain kada tahu, inya masih bisa memaafkan. Inya pang kada tahu pang kalau aku nih wali, inya kada tahu pang kayak ini. Nah, tuh masih kawan itu dimaafkan oleh si wali nih. Tapi mun si walinya nih seorangnya kada tahu, ayo berucapnya macam-macam tuh. Nah, boleh jadi nah pada diucapakannya kabul, lalu seorang katulahan jadinya. Nah, untuk aman daripada itu, untuk selamat daripada itu,
Nah, maka jangan ada sedikit pun dalam hati kita merasa harap daripada orang lain. Kayak apakah bentuknya, kayak apakah kelakuannya, kayak apakah perbuatannya, kayak apakah tuh akalannya dan lain sebagainya, tuh kada usah kita menghinakan dan merendahkan orang itu. Barangkali itu nang menutupi itu, barangkali inya tahu wali, lalu agar menutupi sifat kawaliannya ini, nah lalu inya buat tuh kadang-kadang napa tuh nanya ya mah hirip-hirip orang gila perbuatannya tuh. Tapi itu untuk napa? Untuk menutupi kawaliannya, untuk menutupi makamnya. Bisa juga nang kayak itu. Nah, makanya kita tuh jangan menghinakan orang lain. Apalagi di Hadramaut, apalagi di Tarim itu riwayatnya nang ahli kasyaf tuh. Seorang wali ahli kasyaf turun ke pasar, menghitung di pasar itu ada 80 orang wali min aulia illah di pasar aja. Kada di masjid, kada di pasar. Dan yang di pasar busi aku sakoto. Nah, jangan bak aku tuh merasa harap pulang lainnya ya tuh. Ya kan? Turun ke pasar Tarim itu menghitung nang kasyaf ini. Ya tahunya wali la ya'riful wali illal wali. Ya kan? Kada ada nang tahunya wali kecuali wali juga. Jadi hitung di situ ada 80 orang wali. Nah, jadi mereka menutupi kawalian, menutupi makamnya itu dengan cara bekerja dunia. Itu sekedar menutupi napa makamnya. Tapi kena tuh di toko tuhnya pelanggan kadada, napa-napa kadada. Nah, lalu inya bacaan Yasin, baca Quran, baca sholawat, baca zikir. Di toko ini tah orang kadada belanja, pelanggan kadada datang, nah yang dibacanya apa? Bacanya zikir, Yasin, Quran, selawat dan sebagainya tah. Itu nang menutupi mun kita merasa harap pada orang lain. Nah, kulupina tadi tuh nang harap nang kita anggap rendah ini adalah wali min auliyaillah. Nah, itu nang ditakutanakan. Maka anggaplah diri kita nang paling hina, diri kita nang paling rendah. Jangan kita menganggap diri paling harap, apalagi bakaku jadi wali ulang tuh nah maginya ya kan? Oh, bakaku jadi wali. Nah, ya akhir zaman ini ngalih macam-macam. Ada nang penyanyi dangdut diangkat jadi wali juga. Mungkin tahu di media sosial tuh. Ya tahu wah ini media sosial tuh rame. Ya kan? Ada nang bisa berbicara lawan semut lah, ada nang bisa bicara lawan bidadari lah. Ngalih loh ini. Nah, jadi kita jangan sombong, jangan kita merasa diri lebih hebat, jangan kita memamerkan apa nang Allah berikan lawan kita. Sembunyikan semuanyaan itu. Jangan merasa harap pada orang lain, jangan sombong. Sudah juga diibaratakan tuh. Orang nang sombong tuh jangan nang kaya napa naranya? Nang kaya jambu monyet gitu kah? Oh. Orang sombong tuh nang kaya jambu monyet. Napa jambu monyet ba isi biji sabibijiannya bah disombongakan. Ditampayakan, diungkai padahal bijinya sabiji aja. Mantingil di muka mandak tuh jambu monyet. Handaknya kita tuh nang kaya jagung. Napa jagung? Lihat bijinya, jagung tuh banyak luar biasa. Tapi bukti dan faktanya disembunyikan, inya menutup rapat, kada hendak betampai-tampai, kada hendak meliatakan lawan orang lain. Ditutup oleh kulitnya. Bukan hanya salambar kulit saja, tapi berlapis-lapis pulang kulitnya saking pisitnya tuh inya menutup dirinya. Kada mau menampayakan, kada mau baagak, kada mau baharat-harat pada orang lain. Nah tuh filsafatnya buah tah. Handaknya kita nak kayak jagung nih tuh menutup rapat, kada mau mengungahakan, kada mau menampayakan, kada mau menghinakan orang lain. Tapi handaknya kita apa yang diberi oleh Allah,
kelebihan apapun jangan kita ungahkan, jangan kita sombongkan, jangan kita tampayakan, jangan kita nampakakan, tutupi semuanyaan minta. Nah tuh jadi tuh ibaratnya tuh handaknya nang kaya jagung, jangan nang kaya buah jambu monyet. Tuh ibarat teh janin tuh. Ya orang sombong ini biasanya bertampai-tampai, beragak dan sebagainya dari segi dari segi pembicaraan tuh, dari segi perbuatan tuh, itu semuanya beragak itu pang menampayakan itu mah tuh orang sombong. Nah maka handaknya kayak jagung banyak berisi macam segala macam, nah tapi ditutupi dengan rapat, kada mau bertampai-tampai, kada mau beragak-agak, kada mau memperlihatkan lawan orang lain sehingga menganggap dirinya paling harap, orang lain nang rendah dan hina. Tuh jangan sampai demikian. Di sejahat-jahat atau seburuk-buruk hamba adalah manusia yang sombong, jahat dan lupa kepada Tuhan yang maha besar dan maha tinggi. Itu seburuk-buruknya tuh. Ini nilainya dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nang manilai ini tuh. Nah maka kita jangan sampai masuk dalam kategori yang dinilai buruk oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya sesuai dengan dengan hadis Nabi, man tawadha'a rafa'ahullah wa man takabbara wada'ahullah. Semalam tah ya kan, orang nang sombong itu akan dihinakan, direndahkan. Nah inilah seburuk-buruk orang. Kalau Allah sudah menghinakan, Allah merendahkan, maka itu orang dianggap paling buruknya. Tapi barang siapa nang tawadu, maka inya apakah akan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah ibaratnya pulang tuh orang sombong lawan orang tawaduk tuh ibarat nang kaya main bola, napa tuh namanya? Nah badminton pulang tuh ibaratnya ya kan? Nah pak badminton orang main tonton apa tuh? Bila membari lambung awas, napa tuh? Pacang disimis, pacang dirandahkan. Tapi bila membari randah badahulu, nah kada kau dirandahkan lagi, pasti diangkat turang. Ini yang bubuhan pemain main ton nah tuh ambil manfaat dari situ. Nah tuh bila balambung, bila batinggi, bila sombong, nih pacang dirandahkan orang. Tapi bilanya tawadu, bila merandah, nih pacang diangkat turang. Kayak itu tuh main ton tuh. Ya kan? Coba kan bari lambung habis sam disimis. Tapi bila bari randah kada kau menyimis. Simis ya tak bawah net banaham menyimisnya ya tak kada kau timis lagi atau sangkut di net tuh bisa juga. Nah tuh handaknya kayak itulah sifat kita, merendah, merasa diri paling hina, maka Allah nang akan mengangkatkan derajat kita. Sampai situ aja kan dulu, kaina pulang kita sambung bahasa ya kah. Salapah aja sudah berucap ya kata salamun sampai 13 dia ya kata. Nah kaina pulang kita. Nah kita sudah hari ini terakhir hari apa tentangnya, hari bulan Safar. Nah malam ini masuk adalah malam Rabiul Awal. Nah jadi perbanyaklah baca sholawat kepada Rasulullah, kita bergembira bersenang hati dengan masuknya bulan kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan dengan berkat kita berkumpul diampunkan segala dosa kita, dosa kedua orang tua kita, dosa guru-guru kita, dan dosa kaum muslimin wal muslimat. Mudah-mudahan dipanjangkan umur, disihatkan badan, dilapangkan dari segala urusan, dikabulkan dari segala hajat dan permohonan. Semoga kita dimatikan dalam keadaan iman wal Islam, masuk surga bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Ulum minta halal, minta maaf, minta ridha dunia akhirat. Ala hadhihi niyyah wa kulli niyatin salihah wa ala ma nawa bihi salafus salih wa ila hadratin nabi al-fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in shiratal mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna ta'wil. Allahumma inna nas'aluka fahman nabiyyin wa hifdhal mursalin wa ilhamal malaikatil muqarrabin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma asturna bi satrikal jamil. Allahumma asturna bi satrikal jamil. Allahumma asturna
وبشطرك الجميل اللهم استر عيوبنا وعيوب معلمينا عنا ولا تذهب بركات علومهم عنا برحمتك يا أرحم الراحمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم. Amin.